Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 893 пушар тухнӑ. Шел, ҫын пурнӑҫне те шеллемест ҫулӑм. Республикӑра утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшчен 30-34 градус таран ӑшӑ тӑрать. Апла пулсан пушар тухас хӑрушлӑх тата та пысӑк. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ режим палӑртнӑ. Ун вӑхӑтӗнче вӑрманта, уйра, ял ҫывӑхӗнче кӑвайт, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑхӗн 4 тата 5-мӗш класлӑ тапхӑрӗнче йӗрке тата та ҫирӗпленет. Вӑрмана пач та кӗмелле мар. Ку эрнере шӑпах сывлӑш температури 34 градус таранах хӑпарать. Пирӗн пушар хуралӗн ӗҫченӗсем уйрӑм профилактика рейчӗсем ирттереҫҫӗ. Канмалли кунсенче самаях ҫак профилактика рейчӗн ушкӑнӗсем нумайрах. Ҫынсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ, вӗсене хӑйсене мӗнле тытмалли пирки каласа параҫҫӗ, вут-кӑвайт чӗртме юраманни пирки аса илтереҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче уйрӑм пушар хирӗҫ йӗрке пынӑ вӑхӑтра ҫынсем пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑманнине пула 103 административлӑ майпа ӗҫ пуҫарнӑ. Пушара хирӗҫ ятарлӑ режим вӑхӑтӗнче йӗркене пӑссан уйрӑм ҫынсен 2000-рен пуҫласа 4000 тенкӗ, должноҫрисен 15-30 пин тенкӗ таран енчӗке ҫӳхетме тивет. Пӗрлешӳсем тӗлӗшпе 400 пин тенкӗ таранах штраф ҫырма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.